Taratari khaija. President sab no. Bo amchaio tini norokni o rally khlaijaknai. Hambai ma rwo swkang puilano tini oro phaisok boino chini media channel no, oboni yagulo hai khe hambai ma rwo tini bisas khlai, party IPFT ni kwbangma saka songthok jara netritwo khai tongnai rok oro chini oro phaisok boijak chini oro TNA ni Vice President chini sir tongo. Tai bisas khlai oro tini Khumulwng amchaio, bono swkang puila Tripura rajyoni itihas, je itihas chini tom tomno twi chwng rally khaina thang tongo, bwskangni chongmarino naharwi. O rally khaitani o bisas khlai o tom tomni unit no President Secretary sok paijak bongno bo hambai ma rwo. Koko hai se, chwng bwskangni chongmari ADC, o ADC no rwksawi chwng tini lukun thani o chwng aimung panda khainani. Lukun thani o chini thansa phunuknani, chini dophani, chini jati thani o chwng tini tom tom rally khaina thang tongo. O rally hwnkha hwnkhe tabuk Khumulwng simi chengwi rwjaknai. Chengmani yagulo chwng Khumtia thanai. Khumtiani bisingtwi chwng kaisa kiphilwi yang Joygobind twi khe phaiwi chwng tini chini oro Dosram kami o chini oro birat program tongo chini party IPFT ni. Chini oro 17 nong Pekorjola ni constituency ni under o kwlaijak chini Sir Prakash ni oro program tongo, o jaga chwng finally bathaknai. Suru aswk simi ya chwng yang twi thangwi haino hai sini yang Jraina Khola kawi chwng motamuti Khumulwng area o chwng coverage khainai. Kai bwswk tom tom hai khe bo kami obo hai norokni rally khlaijaknai. Chini obo kami le hwnwi chwng ekta likhit rwmaya, tobo khe ba chini Khumulwng bisingo joto constituency khopjak tongo, a constituency chwng coverage khainai, aro tom tom toro prai 100 to hai kasa kasi joto Khumulwng amchaini kebo phano karjak liya, i Khumulwng division amchaio joto tom tom tongo, jotono oro uposthit sung baijak, ar chwng count khaina thangkha apni songbo nuknai. Hoito 120-30 ta rok hai kanai, teibo se kai mano, teibo phai tongo. Moni bagwi chwng o media ni bisingtwi chwng mono sana muchungo, chini dabi, logic dabi, chini dabi, bastobayan wngnai dabi, je jagao tabuk oroi poroi khaiwi chini dopha 2009 ni simi thansa wng ding di hwnwi chini borokno chwng chirikhogwi phaimani thansa wngmani yagulo tini haino hai Lok Sabha o khe NRC citizenship amendment issue no twiwi sei Maharaja oroi poroi khaikha chini dophano. Tabuk phaiyoka Greater Tipraland hwnwi i ADC nirbachon no oroi poroi khainani. Chwng saimano Greater Tipraland wngna thangkha hwnkhe o Tripura rajyo simi ya, je jagao Burma, Bangladesh, Kumila, Mizoram, a jagani hano bahai khe nwng o jaga tubui manai. Teibo sana muchungo je jagao Bharat borsho o tini sak jora Jammu Kashmir o twiwi Pakistan bai Bharat borsho ni je demarcation twiwi tini sak jora kunu solution khaimaya. Antarjatik song kunu solution khaimaya kho. Nwng tini kwtal khe kunu amendment khaya kwrwi, kunu songbidhano kunu sijak kwrwi, kunu issue kunu khlaiya kwrwi, nwng bahai khe le ekta Kumilani borok nwng tubui manai. Kumilani borok nwng tubui thangkha hwnkha hwnkhe je jagao Tripura o nini district council 1984 ni bising nwng khawi rwo chini Tiprasa rok thangnani bagwi. Abono se nwng kwtal hase swnamwi oro tongnai kwrwi rok, oro tongnai masa manwi rok se nwng mwthanggradi. Nwng Bangladesh ni je Sheikh Hasina naikolwi tongo, Mizoram o Mizoram naikolwi tongo, Burma o Burma naikolwi tongo. Abo hai borokno nwng mwthangna karwi le, nwng swkang puila nini nukhungni, nono hwnwi bagri mani, nini nukhungni hwnwi je jagao chwngno district council bagri mano, oro Tiprasa rokno kwbangma bonchito khainai rok se mwthangnani bagwi chini abo se step. Kintu raja emon bhabe khe vote kaya rokno bibarono khai chwng sai mano jaga jagao chini party office no bokhok chwng hamjago, tangwi hwnkha khe dophano hamjaknai borok kuni dino buini bagwi khoti khaya. Onek borok usiringkholta Facebook o sao, IPFT gunda hwnwi, chwng gunda ya, chwng dophani bagwi thwi nangkhe thwi rwnai, ja nangkhe janai, chwng bwskango choba khlai thanai. 2009 simi tini sak jora hajar hajar borok case kwlai chwng tini choba khlai tongo. Tini Maharaja ni netrite Agartala o suit branded kanwi, juta branded kanwi, bwkhwnai style kanwi candidate wngma bai dophano naikol manglak. Luxury car paiwi dophano naikol manglak. Chwng hai kwrwi borok, mai tulu chai borok, Akran berma mosdeng khai chanai sei bahar oncholo thangwi 3-4 mas rally himwi rastar kore lukuo thwi kolom tikhi kwlai chwng hai khe nwng khlai gra di. Aboni pore ja dophano phiyokna hwnwi nwng chirikhok hwnkhe chwng bo nini logi 100% chwng tongo. Nini tamo guarantee tong nwng je jagao Tiprasa dophano mwthang mano hwnwi? Nini tamo guarantee tong Greater Tipraland baino Tiprasarok thangsa hwnwi? Chwng jodi nwng khlaina mano hwnkha khe chwng tini oro hajar hajar lokho lokho Khumulwng amchaini borok nwng bai ongkhornai guarantee sadi Maharaj. Moni bagwi oboni bisingo chwng SMS rwna muchungo, jara chini Tiprasa dopharok, sinai nuknairok, norok sitwtwi siya tangdi, chwng tini sak jora kosto khaiwi, chwng bukto bukwi, ja dophano mwthangna bagwi chwng agogwi tongo, o agok thanio chwngno suru tini tom tom simiya. Moni yagulo chwng hajar hajar lakh lakh borok chwng himi rally khainai. Election simiya, election phaio thango kunu yabo. Chwng noini simi choba khlai phainai. Election phai phuru chwng choba khlainai. Kintu chwng oro confuse tongo je jagao Greater Tipraland borok bwswk jora twi election paimani yagulo choba khlaina chwng saimaya. Moni bagwi thwi kolom twi khiklai tongnai borokno bwskang magulnai. Sei borok dendai chanai, background hamya. Agartala o kwbangma tongmung chamung sana muchungya, kwbangma borokni chini thani proof tongo. Abo hai borok jat dopha gram oncholo bosoro waisa kaya. Agartala tongwi simi se Animesh song hai lecture kaham kaham rwi Tiprasa dophani bagwi dodi hamkrai samai manglak. Nwng on the spot o phaidi, Tiprasani jat dophani bagwi sacrifice khaikha khe pahar oncholo kawi Tiprasa bai thansa khe tongwi. Moni bagwi chwngle pahar o tongnai, paharni no chwng tongnai, thwiyasakno chwng tongnai, tobokhe chwng o pahar oncholo jeske phano Tipraland swnam thani o bwskangni chongmari o da borok o vote rwi chwng jeske phano kwplai khaina bagwi chwng tini o prochar khai tongo. O prochar ni maidhyam bono sana muchungo joto Tiprasa rok thansa wngsi, chwng se thansa ni lama, chwng se dophani chati, chwng se dophani langma. Moni bagwi Youth IPFT ni bisingtwi, party IPFT ni bisingtwi, TNA ni bisingtwi, kwbangma saka songothon bisingtwi chwng tabuk khlai tongo. O jorao, moni bagwi chwng tabukno chini o rally chengwi rijaknai, o rally cheng thani o jotono oro phai sok paijak, bwrwi motha, sikla, okra chakra, bura rok jotono chini o da borokno hamjagwi phai tongo, lakh lakh borok phai tongo. Moni bagwi chini asa bisas bwskangni ADC chongmari chini ni bijoy prapti wngnai, chini no bijoy wngnai, aboni bagwi jotono no hoi horni yakarwi pahar oncholo kemni party bisingo hok nangya. IPFT no nasele khe IPFT ni party bisingo hok nangya. Moni bagwi jotono thansa wng phaidi IPFT ni bisingtwi, da borok bisingtwi. Mono chwng koina muchungo aswkno system jotono no hambai. Tinini chini mo road show khlaimani pandano naithok khai kitingwi mosok khwlainai. Support khlaio, aboni bagwi tini tom tom road show khlaio chwng. Tom tom road show Tipraland demand no chwng bahai khai party IPFT no biswas borok chwng mwthangnai, dophano mwthangnai, Tiprasano mwthangnai. biswas khlai mankha hwnba joto PWD association khoroksa khoroknwi khai tom tom malkhungo kanani tei norok bike rok khungsa phano ta chalok, ta chalokdi, joto tom tom kanani wngkha. Tipraland demand no chwng support khlaino tini Mohotsu pandano chwng chengo. Aboni bagwi joto tini mo tom tom rally o phainai joto members rokno hambai phaiya hambai. Tinini chini Mohotsu panda khlaimani uddesyo ektano Tipraland demand, o Tipraland demand no twi chwng support khlaino tini Mohotsu panda no chwng khlailaio. Tai party IPFT no chwng biswas tongo, bhorsa tongo, tongnai, tamo khe chwng